Тхан да хьавеанчу хенахь хӀокху чохь меттиг кечйинера ас. ХӀокху маьнга биллинера, даим шеллуш ма вай, иштта батарея улле чӀогӀа йовхо ваьа. ТӀаккха Лидл-чуьра грелка эцнера ас цунна. Цхьаъ ши ког чу буьллуш грелка ю, цхьаъ иштта букъ тӀе юллуш ю, цхьаъ одеяло санна ю. Уьш тока чу оьхкан. Цу тӀе тесна юьргӀа ду, том одеяло ю. Носкиш чухула йоху, носкиш ю, тӀехула йоху тӀерхпаш ю, цу тӀехула йоху носкиш ю. Цхьа йовха тӀе йоху пижама ю. Короче, инзаре чӀогӀа дӀавижина хӀокхахь, дӀавижина Ӏуьллуш ю, корера хӀара шайга хӀума охьайгӀийтина ю сан жалюзи. ТӀаккха ас кӀанта хьавола, чай мала аьлла. ХӀа, дика ду, мер ду ас элира. Юха а чу хьаьжжина со чохь ду къаьржош, ас хӀара жалюзи, иштта жима хьалегӀийтича, хӀара ши полоска хӀокхузара гой шуна, ши полоска гучуяьккхи, иштта хаза хьакхаьчна ма бара. ТӀаккха хьала а иккхина боху цо, сиха и охьайгӀийтина, со ву, хӀара мох мичахьа хьоькху со хууш, хӀокху шина хьоькхуш хила бара. А хӀара двойной ду, хӀара кораш дац хӀара.